vota u stessu. La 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 la. Eh ben, dis donc, ce matin, Nathalie, il y a la forme, hein ? Oh, Nata quoi ? Qu'est-ce que c'est, l'ovi ancora ? Et en plus, il me sourit, ce baoulou. C'est quoi ? Je me casse à la bergerie, que là, j'ai plus envie de voir ta face de pimpin, ça va ? On règle ça ce soir, hein. Celui-là, le lapsus, tu vas me le payer cher, je te le dis. C'est parfait. Quitte à me faire casser les oreilles, je préfère que ce soit le soir que le matin. Cosa hai, o Surè? Sò scumunicata. Cosa ci hè? Sò passati in banca per dumandà un imprestu. Un imprestu? Per chì fà? Eh bè, per piglià mi un studiu in Corti. Ah bon? È allora? Eh bè, mi l'anu ricusatu perchè ùn aghju micca rivenuti. Ah, quessa hè vera. Magna merda! Ùn pensanu chè à i soldi, sti bancheri, eh? Ghjè appena u so mistieru, eh? È allora ch'hai da fà? Ch'aghju da fà, eh bè, mi ne stò quì cun tè. Sò scumunicata anch'eiu. Bancheri di merda! Ùn sò micca ciò chì ci hè in stu pacchettu, ma mi parite bellu felice. U pacchettu ùn hà nunda à chì vede, vengu di fà una dunazione. Bravu, vi feliciteghju. È chì azzione bona! Eh bè, Fifina, vene di purtà mi stu pacchettu. È aghju signatu Simone invece di u mo nome. Simone? È perchè Simone? Eh bè, cusì possu cuntestà l'arricata. È chjamate què un'azzione bona? Sicura, face 8 anni chì Fifina dice chì ùn si passa mai nunda in a so vita, chì hè sempre in crisa, è cusì li dò una manu, l'aiutu appena, vedi. Va bè. Va bè, va bè, va bè, l'amichi sò per què, nò? Figliò. Mi vulete fà una prumessa? S'è vo male un ghjornu, cunsideratemi cum'è u vostru nemicu, serà megliu. Va bè, què nò. Ehi! Pocu tristu oghje. Ùn hè micca tristezza, hè malincunia. Oh, prima Elvis, dopu Johnny è avà Babà Godard. Oh, Elvis, va bè. Johnny pò andà. Ma Godard, ùn aghju mancu vistu un film, eh. Ùn hai mai vistu À bout de souffle? Oh, À bout de souffle chì finisce in point de côté. Oh, cusì bellu film. Oh, sai chì stu mullizzu di Belmondo hà rubatu u rollu à Jojo custì? Ah, allora ti capiscu. Ma sai ciò ch'aghju da fà? Ah, per muntassi appena u murale, ci biimu una birra. Non, nous ne voulons pas boire de la bière. On veut sentir le houblon qui coule dans nos veines et courir à perdre haleine sur la plage, le vent dans nos cheveux et notre bouche qui mord à pleines dents la vie. On est libre, on est libre, on est libre. Va bè. Chì ti piglia? Hè cusì ch'ellu si parla in i film di Godard. O allora mì, ùn si dice nunda. Allora ùn dì nunda. Bon, intantu vò à piglià duie birre. È dì ch'avia à cullà i Champs-Élysées cusì. Hè sicuru, noi altri Corsi simu appena troppu fieri. Hè vera. Certe volte feriamu megliu di staccine zitti. Simu ancu ghjatti à vede. Quessa sì. Per facci palisà ch'avemu tortu, vai puru. Simu ancu pieni di rancore. È per quessu ùn ci piglianimu a suprana. Et vous êtes susceptible aussi. Oh ! Non, Claude, non. Ah, vous êtes pas susceptible ? Si, mais nous on peut le dire, pas toi. Ah, toi non. Nous oui, nous. O Monà, in paese dicenu chì tù sì surtitu cun unu di Castellacciu. È allora, interessa à a ghjente di sapè cun quale sortu. U paese s'interessa à tuttu, ma quantunque, ghjè unu di u paese nemicu. È bè, rassicureghjali puru è dilli chì forza d'amore d'amore per mè, allora. È bè, unu di menu in Castellacciu. Ah! Ah oui. Ùn lu cunnoscu micca. Hè un ghjocu difficiule, per pruvà a so pazienza. È perchè ùn aduprate micca a vostra manetta? Perchè hè un ghjocu per pruvà a so pazienza. È a manetta induve hè? Fora! Mi sò annerbatu è aghju spurgatu fora! A manetta, guarda induve hè a manetta. A manetta, fora! Ah, eccu, eccu u film, mì. Oh, un tippu cum'è tè andà à vede u film Marvel, allora chì tù hai à Super Jojo quì. Oh, ùn hè micca listessa, nò. Ma sai, di vede tutti sti puteri, m'anu datu a voglia di sbranammi. Per travaglià. Ah, per travaglià, per e donne. Super Lulù, dura assai di più. Ma ti ci hà da vulè una donna à u to livellu, tandu. Super Monà, mi ci vole. Avia ora tandu chì tù ùn divintessi super frustratu. Ah, c'est super pas faux, hein.